nukjakya kaya chini o hayung wngya khe chuknohani lobjaknai Kaitor swkang borijak thung. Bini jala tei chwng tini oro thangsa chini Tripura sengkrak bodolrok chubanani sal ang miya khnakha. Khwnamani jorao belai khachang kha. Tamni khe chini somaj, chini kami amchairok ni sakao chwng bai chwng simino chuba lainai tei khairok lainai, nailainai hai khe uansuk kha hwnkhe nangmani jorao hwnwi ang khobor kwlaima jorao ang belai tongthok kha, tei ang sak baithangbo pal bai achuk tongma jorao. Khobor nama jorao khai bising bising hambai rwi tongthogwi kwbangma bongni nukhungni background no ang muitu manwi kha kam. Chwng thaisingbo kok kwcharjakma saklaima khnakha. Taklai bai chwng romkha hwnkhe bisik bwrwi chini takhuk Birmot ni bini logisong. Chwng nugo noksa nok ari chwng para ganani bagwi kwbangma borok hachal gana doctor rok nailaimani, tai bini babu kwthang tongsak jora chwng sio thanai hati bar bwrwini swkang wngya khe talsani swkang bini babuni langma choo. Langma choi sin swkang kwbangma bini babu chwng kok salaio. Nini hamjakni khobor ba sori tabuk bomtwi wngkha hwnkhe chwng tabuk le tei kisa arogyo wngkha. Chwng saimano borok phatar hospital chini Makunda o aphuru rogo twlangmani pore rogo teisa hamkha, hammani amtwi wngkha hwnkhe chwngbo teisa khatungo. Hwnkhe bahai khe nwng rang chakha hwnkha hwnkhe borokni sompoti belai kwrwi, agini simi bo kwrwi. Hwnkhe a jora rogo uansuk kha hwnkhe bongni sompoti nok gana rogo twisa ai phiyokmani pukur rok tongma rok bo nok rok rwui hakhe phano nainani wngya khe tamo ya tamo bonton rogo rang naui amtwi rokni chwng khobor mano ba sai mano ba swnglaio salaio. A jora rogo chini kok muitu mano je khoros thangma thangtung borok thangna nango aborok khasi chwng tangdi hinwi bini babu bai salaima rok muitu mano. Tini o thik amo hai jora o no, chini Tripura sengkrak bodol rok phaina ma jora o teibo khakamani jora o muitu mankha. Abo belai nangmani jora wngkha. Aboni sai swkang muitu man mankha hwnkha hwnkhe chini Tripura Motha rok talsani swkangono borok bo oro chubaui bongni YouTube o nukha. Tai ang baithang baithang kanai kanai chini kamini bororok salaima bo khnakha. Ka jora rogo teibo ang phan manjakha saichung saichung hayungo bongni nukhungni bagwi chubanairokni khatungnairokni imang wngya khe samung mungsala sokpaimung phaiano ang tai chini kami lukurok bai kok kaisa kainwirok share khaima muitu mano. Tini thik a jorano sokpaikha, saimanya taibo chini chubanairok, khairoknairok, je khairoknairok, je chubanairok kunu dino gwnang wngwi ba bigra wngwi abo chubanani ya, je bwkha gwnang ba bwkha tongtwtwi chubai manya, amo hai bororokno bodol khana nango, organize khaina nango. Amtwi khaino tini chwng Tripura sengkrak bodolrok borokni uansukmani chwng thaising khnakha. Abo kubui, abo borokbo chini thani o jotoni thani chubachu sanmani abo belaino tini simi ya. Abo ulni bagwi bo thaisingbo ang muitu mano. Abo bororokni bumungni sakao chuknohani Kaitor bai o swngcharni bugra Kaitor lobjakna nango. Borok kha-o Kaitor chubai ya khe, phan ya khe, chwng chubai manya, aboni bagwi o hamarini yaphang chwng ang kha kao o khnamani khorango o kamini bororokbo khapang srangnai. Tai chini o sengkrak bodolrokno hamjaknai. Aboni sakao ang muitu rwna muchung mankha. Chwng tini o luku bwskango o kok sakini kok simiya. Chwng sabrum surima tongo. Sudu Tripura sengkrak bodolni bagwi simiya. Joto organize chini ha dopha hamkrai rokni bagwi chwng jora jora muitu manlaio, nuk khaio, chwng surio. Kaitor chubanai, teibo chubajak thung, hwnkhe aboni bagwi o phan chuknohani o nukjakya kaya bini yago tongo. Tai kwbangma bororok dal bidal bai chwng poito khaimani jorao dal bidal bai khaino chwng surimung bai phaidi chwng manjulai tongnai. Amo hai khe khaiwi o nukhungni chwng thaisingo video nukha. Chini ani khe hamjwk kwlaio, chwng saimano bo tai thangliya. Je camera nuknairok, video nuknairok bo saimanai, bo tai thangliya. Mani borokni chehara kunu oro sori kwrwikha chwng nukha. Sudu bukur bai bahan, bahan tai kwrwikha, bukur bai bekereng simi se. Hwnkhe aswk basa to maliya chwng nukha. Hwnkhe aboni bagwi phaidi je kwthang tongnaini bagwi phano je jainja chuba sak, jainja chubamung bai chwng chuba laino belai kha srangkha tai kha tongthokha chini Tripura sengkrak rokno. Tai puilani yaphangni kok wngkha hwnkha khe chini Tripura Motha rok, chini o amchaini leader rok, chwng saimano borokni sakatwi chubamung tai kwrwnglaima chwng nukha. Aboni bagwi borokno bo hambai rwo, bongni sakatwino chwng o samung rok tini o erwi phaimani bagwi. Kaitor bongni sakao bo tai joto o hayungni phan gwnang, giyan buddhi gwnang bo chuba thung. Phaidi chwng chuba laiano mungsa eka mungsa bai Kaitor jotoni sakao hamari khlai thung. Amen. Hambai. Joto. Ang o parani asol para wngkha khe ani Wakhola, wngya khe bongni obo khe Bragimura hwno, wngya khe Dormo Das para hwno, tei ani kamini bumung khe Gonga Das para, abo khe government ni register ni kok. Hai phano Wakhola para, Bragimura wngkha khe local amchai rok wngkha khe sikukmani kok ta ama hai. Ani mung khe Chittaranjan Debbarma. Chwng samung tangthani o borok chini samung tangmano phunukani bagwi borok chwngno loge rw phaimani bagwi paiphlaiya hambai ma rwo. Chwng oro phaigwi chuba phaimani wngkha, jotono sai mano khoroksa chini bukhukjwk bo haya kwlaiwi mai cha maliya hing maliya boni bwsa kwnwi tongo tei bwkrajwk tongo. Borok nukhungni obostha belai khe hamya. Chwng age rogo national, obo rogo YouTube rogo ba nugwi chwng khairogwi chwng ma phailaijak kha. Kwbang chwng chukya, kisisa je chukmani chwng rwlai phaijak kha. Omo chwng kwbangma rw phaimanai. Omo hai chwng bodol bo yakho, chwng twlwk twlwk tolaiyani bagwi chwng chesta nalai tong. Hinkhe chwng puila swkang chwng Tiprasa sengkrak bodol hwnwi songsamani omoni ortho wngkha, chwng age chwng tole phuji khainai bile, chwng phuji khainai ba chwng buini desh rogo chwng nugo, buini borok rok bahai khe bo borokni dophano hamjak, bahai khe borokni dophani kokno, borokni dophani je culture, kamung chumung kok hoite thungno borokni dophano buini dopharok hinkhe belai kheno kha baino hamjak sogo. Kintu chini borok rok hwnkha hinkhe omo hai rok hamjakmung twlwk twlwk paimung wng tongmani bagwi chwng omono buini borok rokno buini dophano chwngno nuk phaimani ba chwng bo haino chini Tiprasa dophano chwng bo haino hamjakmung phunuk lainai hwnwi chwng cheng laimani chini je phuji khainai dol. Hakhe chwng Tiprasa sengkrak bodol hwnwi chwng kha laikha. Hinkhe chwng kisa misa je chwng beton mamani obono chwng kisa misa khang laigwi kwrwi rok no chwng chuba lainai ba masa ya mano ya tongnai eba khe ba haya chaya kwlainai borokno chwng chuba lainai hwnwi omo chwng khailaimani. Hai phano chwng twlwk twlwk chini motha tor tong, bodol tor tongo. Ang kha khaio Isor chwngno khaikha hinkhe belai khe kotor khainai jero, tamni hinba chini Tipra hago phoji khainai ba sengkrak khainai belai khe songstha belai kotor se. Chwng jotono thansa khe wngwi chuba laikha hwnkha hinkhe collection khaiwi chwng jotoni sai kwbang kuk chini Tiprasa dophano chwng chubai manai. Haini bagwi chwng je sengkrak khai tongnai central ni borokno ang koigo, borok bo haino chwng bai baksa phaidi, jotono thansa khaiwi chwng chuba laila hwnkhe hamnai. Haini bagwi chwng khatungo, chwng omo hai kwrwi rokno kisa misa chwng chubai mamani bagwi bwskang rogo chwng teibo samung khaiyani bagwi chwng chong tongo. Tei omo hai samung rok chwng uansuk lai tongo, chwng lekha pora poregwi agok manai jat. Tamo khe boni nogo chukya wng tongo. Bo hai rokno chwng samung khailainai, chubalainai, ba chini Tipra hani bagwi, chini dophani bagwi samung tangwi kunu haya chaya wngkha, ba bui bai phano choprok khokjagwi dera kha, oborokno chwng chubalainai. Omo hai rok chwng chini plan tongo bwskango, khai tabukno khainai hai hwnmani ya, abono chini bwskango plan tongo hai se. Haini bagwi chwng je fauji khai tongnai rok, nirokno bo ang koigo, phaidi chwng bai baksa, chwng bai baksa phaigwi kisisa chubalaiyani hwnwi. Chwng sakni bagwi, chini buma buphani bagwi, bwsa bwtwini bagwi, takhuk bukhukni bagwi chwng kwbangma ajelaio, thik no. Hai phano chwng chini Tiprasa dophani bagwi bo haino oro jagao kisisa chwng rokha hwnkha hwnkhe chini bwkha santi manai. Chwng chini jibono chwng ajelaigwi kwbangma phaltu rang jora jorao swbai laio. Hai phano o swbaimano chwng romdi chwng chok phano nung paikha. Nungphro sarsa chwng tongthogo. Boni porego chwng chok nungwi swranai, aphuru hwnkha hwnkhe rang kwrwi kha wngnai. Aphuru sak sakno ma uansugo, "Is, ang derai pailaha, ang phaltu rang khibi rwjak kha." Omo hai chamung nungmung chagwi. Omo hai hwnwi chini bwkha bising bisingo chwng ma khaka, kintu bo chwng kwrwi rokno ba chwng samung kaham khai thani o chwng o rang rokno rokha hwnkhe chwng thwiya sak jephuru chwng muitok wngnai, aphuru chini bwkha santi mano. Ang bo haino salsa kwrwi rokno omo hai khe chubai ma kha hwnwi. Aphuru nwng mol brum brum ni bagwi nini bwkhao santi manai. Haini bagwi takhuk bukhuk song. Chwng jephuru chwng jora ma, aphuru no chwng kwrwi rokno, chini sai kwrwi, chwng bo haino kwrwi no, chini sai kwrwi kuk rokno chwng chuba mano, aphuru no chwng Ishwar ni chwng hamari manai, chini dopha aphuru no chwng bachai manai. Omo hai ta. Hinkhe tabuk chini dopha rok tole jottoni sai kwpal haya. Jottoni sai chukya. Sai mano chini Bharat hago joto Mizoram rok, Nagaland rok, borok hwnkha hwnkhe ekota tongmani bagwi borokni mungsa bo tabuk obab kwrwi. Salsa borok chini sai tola tongmani. Kintu borok tabuk chini sai kuchuk kai tongkha, chwng khe tabuk borokni bwskango chwng mwisrwng rok hai se wng thang si. Mungsa jaga chwng chukliya. Tani hwnba chwng ekota kwrwini bagwi, hinkhe chwng omo kaisa ekota phunukani bagwi chwng kaisa bodol songchakha. Omo haino chini Tipra hago, chini Tiprasa rok ta kwbangma bodol songchalai tongo, belai khe kaham kok songchalaimani. Chwng bo haino fauji khainai dol thansa khaigwi Tiprasa sengkrak bodol hinwi songchakha. Tabuk Tipra Motha hwnwi songchakha. Omo hai kheno kwbangma motha ba kwbangma bodol songchakha hwnkha hinkhe, je jagao chwng sogwi manya, je jagao chwng chukya wng tongkha, aphuru tei dolsa song thangwi chugwi borok chubai rwikha hinkhe, bo bo haino belai khe kaham. Jeswk chini Tipra hago omo hai chubachu khainai bodol song bang rwrwk, chini Tiprasa ham rwrwk. Omo se twma hinkhe je songstha khago, oro jago ba engineer khainai dol song, borok engineer khainai ni group kainwi kaitham wngyagwi, ba masto khainai, teacher khainai rok, borok bo haino thansa wngwi group kainwi kaitham wngyagwi, omo hai khaigwi buthu kaisa khaigwi, bodol kaisa khaigwi khaila hwnkhe ta belai khe kaham. Tak chwng fauji khainai bo haino, chwng fauji khainai ni khainai go no chwng group kainwi kaitham wngyagwi, fauji khainai no sengkrak bodol hwnwi bodol kaisa khaila hwnkhe chini phan raknai, tei chwng kwbang khaiwi chini Tiprasa chukya rokno chwng chukroi manai. Omono ani kok. Sengkrak hwnkhe tamo pod tongmani? Tiprasa Sengkrak Bodol mane? Nini pod. Oh, ani pod hwnkhe ang khoroksa haino member adong. Samung Jamatia. Belai kheno hambai Tripuri Khorang nai tongnai takhuk tei bukhuk songno. Chini channel tabukbo norok subscribe khlaiya kho hwnkha hwnkhe daktino subscribe khlai di, jotono se swkang video norok nukna bagwi. Aboni bagwi tamo ma khlainai, video ni tolao norok nugo yagra phaising subscribe hinwi swijak kwchak khlai, abono click khlai di. Click khlaimani loge loge no kaisa bell hai khlai nukjagano, nukjakha, a bell o click khlai ridi, click khlai rikha hwnkhe chwng video upload khlaimani loge loge no norok video nukgano, jotono sai swkang nukgano, aboni bagwi belai kheno hambai, nai tongdi.